Haigh a chairde, Niall Ó Siadhail ó Let's Learn Irish anseo, agus sa chúrsa seo foghlaimeoidh tú 10 gcinn de na hamhráin Ghaeilge is fearr liom. Cluinfidh tú amhráin cháiliúla ar nós Óró Sé do Bheatha 'Bhaile, Báidín Fheilimí agus Trasna na dTonnta, chomh maith le clasaicí eile an traidisiúin, leithéidí Cad é sin don té sin agus Tá mo chleamhnas déanta. Le linn an chúrsa, ceolfaidh mé na hamhráin duit agus míneoidh mé na focail, agus de réir sin, beidh tú ag cur le do stór amhrán agus le do chuid Gaeilge ag an am chéanna. Hi folks, Niall Ó Siadhail from Let's Learn Irish here, and in this course you will learn 10 of my favourite Irish language songs. You will hear famous tunes such as Óró Sé do Bheatha 'Bhaile, Báidín Fheilimí and Trasna na dTonnta, as well as other classics of the tradition like Cad é sin don té sin and Tá mo chleamhnas déanta. During the course, I'll sing the songs for you and explain the words, and so you'll be adding to both your repertoire of songs and your knowledge of the Irish language. Bígí páirteach, cláraigí anois don chúrsa. Get involved, join the course now.